Цӕлыккаты Мӕирбег, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, театры фыццаг фӕлтӕры зынгӕ актер. Йӕ рольтӕ адӕмы цӕсты раз ныр дӕр ма лӕууынц Яго, Паратов, Фигаро, Наиб ӕмӕ бирӕ-бирӕ-бирӕ алыгъуызон сурӕттӕ. Лӕппу! Атарды зӕгъын нӕ гайлаг нӕ кӕртӕй! Дӕ фыдау хӕсгӕ мард фӕуы, ӕмӕ та дӕуӕн дӕр хистӕн бахъӕуӕд, фӕуы дын! Нӕ фӕлӕ ӕфсӕрхъӕны хъусы бацӕгъдин. Сӕрхъӕн уӕдыл у Бетрейы чызг, фӕлӕ йӕм уыцы хъуыддаг айхъуысын кӕныны фаг зонд разындзӕни. Ай, Бетрейы чызг, йӕ ныр дӕхимӕ Ай, Хуыцау! Ох, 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 ох. Айдӕр йӕ бинонты хурхыл ныххӕцынмӕ хъӕбатыр вӕййы, фӕлӕ уӕдӕй ардӕм Хъазыбеджы чызджы сыккуырсын кӕнын йӕ бон нӕ баци. Сыккуырсын кӕнын. Эй, дӕ бонӕй уай, Хъазыбеджы чызг! Уый цы диссаг, уый йӕхи куы рацаразы, уый йӕхи куы ныррӕсугъдтӕ кӕны дӕ цӕстмӕ, дӕ фыдӕнӕн. Цы дам у, Амырханы ус мӕ разы? Ӕмӕ дын афтӕ хъӕуы. Уеддӕмӕ дӕуӕй хуыздӕр кӕй бон у йӕ сӕккуырсын кӕнын? Мӕ бон уый сӕккуырсын кӕнын куы уаид, мӕ мӕ рахиз цонг дӕр куы нӕ уаид. Цонг дзы ницӕмӕн ныууасай ды, тъизын ӕмӕ кӕуын йеддӕмӕ ницӕййаг дӕ. Йемӕ дӕ уадзы мӕ хӕртӕ хынджылӕг кӕна уый Хъазбеджы чызг. Ай, усмардӕм. Ӕндӕрдӕм зондык мур налибис хабар у. Ау, дӕ хъустыл нӕма ӕрцыди фехъуыстай? Адто, ӕмӕ дам асӕй асӕймӕ уыгӕрдӕнты фӕхибар вӕййынц. Худинаг, худинаг ӕгас мыггагӕн дӕр. Ӕмӕ фӕхудинаг стӕм. Фыййау, дам, сӕ асӕймӕ уыгӕрдӕнты къутӕрты бын хибар ӕрыййӕфта. Стӕй, ӕрцырчындӕуа, стӕй худинаг, ӕрдиаг. Адто хуыздӕр нӕ уаид, Асӕмӕ ӕгӕр сабыр у мӕ куы никӕй бауырна. Фӕлӕ дын Адтойы кӕм ссарон, Адто ӕнӕхъӕн къуыриуалы хурхсупӕй дӕлӕмӕ куы нал цӕуынц. Уӕвгӕ уый хуыздӕр дӕр ма у, хуыздӕр, ӕмбӕрстай? Йӕ сӕрмыйас хӕцӕг ничи уыдзӕн. Уый бабар у. Нӕ хъӕуы фидиуӕг хъусмӕ, хъусӕй ма бацӕгъдай, дӕ дзыкку нӕ хӕлласдзынӕн. Мӕ барӕй уадзуй мӕ мӕ ныхӕстыл къӕхтӕ мӕ къухтӕ ӕфтаудзӕн, афтӕмӕй сӕ адӕмы хъусты бацӕгъддзӕни. Мӕирбег фыццаг чи фӕзынди ирон театры, уыцы режиссертӕй иу уыди. Ӕмӕ нын ныртӕккӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕн, цы хуызы ӕмӕ куыдӕй бафтыд уыцы дӕсныйадыл. Цӕмӕн сси режиссер? Хорз актер куы уыди, уӕд ма режиссер та цӕмӕн бахъуыд? Цалхӕй Мӕирбег радзур ма нын дӕргъӕуй. Зын зӕгъӕн у. Зын зӕгъӕн у уый. Ой, нӕу зын лӕг. Цӕвиттон, Мӕскуыйы куы ссыдыстӕм ӕмӕ театры байгом кодтам, уӕд ууыл дыууӕ азы рацыди. Ӕмӕ мӕ Марковы басидти нӕ аив разамонӕг ӕмӕ, дам, дӕ ассистент скӕнӕм режиссерӕй. Мы зӕгъын, ӕмӕ, дам, я смотрел твой спектакль в институте педагогическом, и мне понравилось, давай будем работать. Ӕмӕ уӕд райдыдтам зӕххыл кусын Хъуысаты Хъасболаты пьесӕйыл. Ӕмӕ дӕ бас сбадорты ӕмӕ хердзы мӕнӕй хистӕртӕ уыдысты почти иууылдӕр. Ӕмӕ зӕгъын, куы цыма рагӕй дӕр уым бадыс, афтӕ райдайӕм. Райдыдтон дӕр ӕмӕ айста мӕ коллектив. Маркова да скодта режиссер, нӕ? Маркова. О, Елена Гавриловна. О, Кенер. На главный режиссер кӕддӕр. Ӕнӕуи та театры ирон режиссертӕ ахуыр дӕр кодтой, уыдон Мӕскуыйы куы уыдыстӕм, уӕд Магкӕты Арсен ӕмӕ Борыхъуаты Бимболат. Стӕй ардӕм куы ссыдыстӕм, уӕд сын мах дӕр куыд загътон, афтӕ бакодтой. Уый фӕстӕ фыццаг уӕдмӕ хӕст райдыдта, ӕмӕ мӕнӕ Плиты Грис ӕмӕ Боциты Барон иу пьесӕ ныффыстой. Фыццаг сын хуыди Уырытӕ, стӕй йӕ скодтам Мӕнӕсты. Мӕнӕсты, Мӕнӕсты. Мӕнӕсты. Ӕмӕ уыцы пьесӕ, уым иуактон пьесӕ мӕнӕн радтой ӕмӕ уым хъуыдытыл мӕ бафтыдта, уӕд ӕй куыд райдайон, зӕгъгӕ. Уӕдӕ цы ногдзинад дзы саразон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу йеддӕмӕ ницы ссардтон, стъол сӕвӕрдтон Хердзанович кӕм байгом уыдаид, кӕм, уыцы тӕккӕ ран. О, ӕмӕ дзы бухгалтеры хъазыди Сырхат Петя, ӕмӕ уымӕн та ахӕм хъуыддаг ӕвӕрӕй, ӕмӕ мӕнӕ куыд хӕларӕг, афтӕ сбадти. Ӕмӕ абоны хуызӕн мӕ зӕрдыл лӕууы, ӕз рольтӕ куы байуӕрстон ӕмӕ мӕллӕг ӕмӕ даргъ Бетъре, Сыбыр ӕмӕ ставд Датъа, Датъайы фырт даргъ ӕмӕ лыстӕг йӕ фырт, йӕ фырты хӕлар Сыбыр ӕмӕ ставд Сланов, Слановы ус лыстӕг ӕмӕ даргъ Туменова, Балаев ус Сыбыр ӕмӕ ставд Кочысаты Зоя рухсаг уӕд. Ӕмӕ афтӕмӕй рауади мӕ фыццаг хатт мӕ быцӕу рауади актеримӕ уӕд Валодяимӕ. Валодя та Отеллойӕ хъазыди. Валодя бирӕ стыр рольтӕ скодта ӕмӕ стӕй уырдыгӕй райстон ӕмӕ хистхор акодтон. Бетъре йӕ сӕныккимӕ, йӕ кой афтӕмӕй. Ӕмӕ йын ноджы датъайы куы федта, уӕртӕ комыл ӕрбахиздзӕн, уый, уӕд дон ивылд ӕмӕ йын йӕ хид систа. Хъӕд. Йӕхи дон. Ӕмӕ уӕд чи йӕ фадгуытӕ стылдта, уӕлӕмӕ Валодя йӕ лӕппуйы йе ккой скодта ӕмӕ сӕныкк ӕрбахизынмӕ ӕрбалӕгӕрста доны. Тынг хорз куыст ын уыди Валодяйы, диссаджы куыст. Ӕмӕ йӕ ууыл быцӕу кодта, фӕлӕ рацыд ӕмӕ адӕм йӕ ном дӕр Бетъре куы сси, куы йӕ бауарзтой, уӕд иу хатт уый Валодяйӕн йӕ туджы нӕ уыди, фӕлӕ мын афтӕ Бузныг дын загъта. Ӕркодта, ӕрхӕцыди мыл ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мӕ-иу мын дӕлдӕр. Сон зӕгъынмӕ хъавын. Майырбег актер уыди, стыр актер. Майырбег режиссер сси, уый дӕр дзӕвгар куыстытӕ скодта. Фӕлӕ ма Майырбег фыссӕг дӕр уыди. Пьесӕтӕ дӕр фыста. Ӕмӕ уыцы пьесӕты тыххӕй Асӕх, ды куы радзурис, куыд дӕм касти, фыссын кӕй райдыдта, уый? Мӕнӕ уӕларвӕй не рхауы фыссӕг. Царды цы фена, цы зона, цӕуыл аразы. Ӕмӕ уый дӕр не сараздзӕн, театр куы нӕ зона, сценӕ куы нӕ зона, уӕд. А Цаликов та уыдис режиссер. Режиссер. Раст загътай, уымӕй раздӕр та уыдис тынг тыхджын артист. артист. Ӕмӕ уыдон йӕ зӕрдыл бадардта. Сценӕйы Архайд. ӕгъдӕуттӕ куы нӕ зона, драматург сценӕйы ӕгъдӕуттӕ, хӕр куы ранымайӕм, Шекспир уыди актер, Мольер уыди актер. Асӕх уыди актер. Асӕх уыди актер. Иууылдӕр актер. Гриш уыди актер. Къола актер. Гриш уыди актер, Къола уыди актер. Актер. Уыди ӕмӕ ис. Ӕмӕ актер сценӕйы ӕгъдӕуттӕ куы нӕ зона, сценӕйы уагтӕ куы нӕ зона, фыссӕг, уӕд нӕ нӕ фысдзӕнис. Стӕй ма дзы иу ис комедитӕ фыста. Комедитӕ. Ӕмӕ комеди, комеди хъуыддаг афтӕ у. Ӕртӕккӕ мӕнӕ худӕм цӕуылдӕриддӕр. Цӕуылдӕриддӕр худӕм. Стӕй хаттӕй-хатт сӕмтъеры кӕнӕм. Сценӕ у, цасдӕр сценӕмӕ кӕсын хъӕуы. Мӕнӕ куыд загъта Станиславский, сцена высокая кафедра нравственного воспитания. Нравственного воспитания. Ӕмӕ комеди, комеди ма алцы хӕссын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ ӕхсӕнадӕн цы футболист чи хӕссы, ӕхсӕнадӕн ахӕм адӕмты дзы ракӕнын хъӕуы. Фӕхудыдта хъӕуы адӕмы. Ӕмӕ йомӕ дӕр дӕсны уыди Мӕргъи. Мураты Мурат Сон. Мурат Сон. Иннӕ пьесӕтӕ. Хӕудомӕ дӕсны уыди Мӕргъи. Дӕсны уыди. Ӕмӕ уый уый Хуыцауы уыцы хъуыддаг. Дыууиссӕдз Ӕгӕр мӕгуыр. Уыдон ссӕдзы схъазыдтӕн ӕз мӕхӕдӕг. Уыдон ссӕдзы мӕхӕдӕг хъазыдтӕн. Ӕцӕг ӕз мӕхӕдӕг сӕвӕрдтон фондзыссӕдз. Гыццыл фылдӕр. Фӕлӕ ууыл нӕ дзурдзыстӕм. Фӕлӕ дыууиссӕдз дӕр тынг бирӕ у. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕнӕ нӕхи Маирбеджы аивады тӕккӕ стырдӕр миниуӕг уый у, ӕмӕ раст цагъар куыд куса, цагъар афтӕ куыста йӕ цӕрӕнбонты аивадӕн ирон национ сценӕйы аивады. Ӕмӕ йын кӕд чидӕриддӕр хъуамӕ йӕ сӕрӕй кува, афтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уӕлӕнгай ӕмӕ уд удӕнцой кӕй нӕ зыдта, уӕлӕнгай куыст кӕй нӕ кодта, фӕлӕ йӕ туг цыдӕриддӕр арызта, уый йӕ зӕрдӕйы тугӕй ке арызта, уый тыххӕй. Ирон адӕмӕй чидӕриддӕр ын хъуамӕ йӕ сӕрӕй кува, уый тыххӕй. Гъер цы темӕйы дзурӕм, уым хъуамӕ ӕдзухӕй худгӕ кӕнӕм. Уымӕн мӕ худын чи у, уый йӕ тӕккӕ куысты, йӕ куысты тӕккӕ стырдӕр миниуджытӕй у. Адӕймаджы хӕрзуд кӕны йӕ аивадӕй, худынӕй кӕны ӕмӕ худы кӕуылдӕр кӕйдӕр сахъатдзинӕдтыл ӕмӕ уыимӕ уыцы худгӕ театры чи йӕм кӕсы, уый мӕн дӕр йӕхи зӕрдӕ дӕр сыгъдӕг кӕны. Цы у йӕ куысты стырдӕр миниуӕг, цы цавӕр сценӕйы аивады детальтӕй, лыстӕг миниуджытӕй аразы, уый Ягойы роль куы хъазыдис, Афтӕ мӕм кӕсы, цыма уыцы спектакль ирон адӕмы бирӕ фӕхъӕздыгдӕр кодта йӕ миниуджытӕй, ды йӕ дӕхӕдӕг ӕвӕрдтай, Зариффӕ. Ну, раздӕр ӕй Фотиев сӕвӕрдта. Нӕ, Раздӕр, раздӕр. Уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ ды йӕ ӕвӕрдтай, ӕмӕ дзы Майырбег уӕддӕр хъазыдис Фотиевмӕ дӕр ӕмӕ уым дӕр. Ӕмӕ йе адӕмы раз лӕг йӕ ныхтӕ куы сыгъдӕг кӕна, уый культурӕйыл нымад нӕ цӕуы. Майырбег рацыд ӕмӕ йӕ диссаджы сыгъдӕг йӕ цӕрӕнбонты цыма йӕ къухтӕм зилгӕ кодта. Халонные какие-то пальцы уырыссагау ӕй куыд зӕгъы, иронау уырыссагау ӕнцондӕр кӕсы. Ӕмӕ рацыдис урс къух чи рацыд ӕмӕ адӕмы раз сценӕйы йӕ ныхтӕ сыгъдӕг кӕны ноджы Отеллойы раз. Никуы мӕ ферох уыдзӕн уыцы гыццыл деталь, фӕлӕ аивады цы стыр бынат ахсы, уый. Йӕ ныхтӕ сыгъдӕг кодта ӕрмӕст, ома, дӕуӕй ӕфсӕрмы нӕ кӕнын, кӕй сӕфта, Отеллойӕн цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавы, дӕуӕй ӕфсӕрмы нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ дӕуӕй зынаргъдӕр мӕнӕн ничи ис, дӕуӕн ӕппӕты зынаргъдӕр дӕн, дӕуыл аудӕг дӕн, ма мӕ тӕрс ӕппындӕр. Мӕ разы йӕ ныхтӕ сыгъдӕг кӕны. Уымӕ дӕр дӕлӕ дарӕджы. Нӕ, нӕ, уый йӕхинымӕры хъуыды кӕны. Йӕхинымӕры, зӕгъгӕ, хауин дӕр ницы дӕ нымӕнӕн. Ӕмӕ фӕллад ыл уыди, ӕмӕ не мбӕрста, ныхтӕ сыгъдӕг кӕнӕн нӕй адӕмы раз. Фӕлӕ уый афтӕ сыгъдӕг кодта, афтӕ сыгъдӕг кодта, ӕмӕ суанг Отеллойы куыд стыр поэт, стыр курдиаты хицау адӕймаг, ӕмӕ уый дӕр не мбӕрста, куыд ӕй сайдта, уый. Мӕ мӕ ахӕм детальтӕй Мӕирбеджы куыст йӕ тӕккӕ дзаг уыдис, кӕмдӕриддӕр, цыдӕриддӕр адӕймаг йӕ уд, йӕ аивадмӕ гӕсгӕ аивад йӕ уд сыгъдӕг кӕны афтӕмӕй, ӕмӕ уыцы хорз миниуӕг чи у, уый актеры куысты дӕр уыдис, йӕ режиссеры куысты дӕр уыди, ӕмӕ драмон фыссӕджы куысты дӕр уыдис. Ӕмӕ мӕм уымӕй хъӕздыг кӕсы Майырбеджы цард, цӕмӕйдӕриддӕр аивады дӕр мӕнӕуи дӕр йӕ хорз миниуӕг та мӕм уый кӕсы мӕ ныртӕккӕйы заманы адӕм моралон ӕгъдауӕй цыма дӕлӕмӕ хауынц, цыма сӕфтмӕ цӕуынц. Нӕ мӕ фӕндыдис ахӕм ӕнкъард хъуыдыйыл дзурын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма фӕсивӕды раз уыцы хъуыды ма дзур, Агуыдз, уый кой ма скӕн, уӕд цыма уый фыдракӕнд уыдзӕнис. Цыма дзы ӕппарын хъӕуы, уымӕй. Ӕцӕгдӕр афтӕ у. Дӕ цӕрӕнбон. Ӕз тӕрсгӕ кӕнын зӕронд лӕг дӕн ӕмӕ, зӕгъын, мыййаг ӕгӕр куы зӕгъон ӕвзӕр. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, Мӕирбеджы куыст стыр диссаджы бынат ахсы канд аивады нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕджы царды дӕр, уымӕн ӕмӕ фыссӕг, куыд драмон фыссӕг, куыд режиссер, куыд актер ӕмӕ куыд царды адӕймаг иуылдӕр ын иумӕ фидар баст сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы режиссерӕн дӕр, алы нывгӕнӕгӕн дӕр йӕ уый йӕ фыццаг хӕс у, йӕ цы апп раргом кӕнынмӕ хъавы, йӕ уый чи ргом кӕна, ахӕм формӕ ссарын. Нывгӕнӕджы тыххӕй загътай ӕмӕ нывгӕнӕгимӕ куыд куыстай, пьесӕйыл куыд агуырдтат, зӕгъӕм, дарӕс, зӕгъӕм, йӕ кусӕн бынат, йӕ архайӕн бынат. Цаутӕ кӕм ӕрцыдысты, уыцы. Ма радзур. Еуей режиссер стырдӕр куыстӕй ӕмӕ зынаргъдӕр куыстӕй иу еуей у. Ӕмӕ фыццаджыдӕр нывгӕнӕгимӕ иу зонд ссарын. Нывгӕнӕгӕн цы зӕгъынмӕ хъавыс, уый йын бамбарын кӕн. Нывгӕнӕг дӕ хъуамӕ бамбара ӕмӕ нывгӕнӕгимӕ иумӕ ӕмзондӕй агурут, куыдӕй хуыздӕр равдисӕм, зӕгъгӕ. Куыдӕй хуыздӕр равдисӕм. Мӕнӕ абон дӕр ма ӕз цыргъ кӕнын мӕхинымӕр, никуы нӕ загътон, мӕнӕ Зариффӕйӕн, фӕлӕ фӕндырдзӕгъдӕг куы вӕрдтон, уӕд афтӕ сфӕнд кодтам, хъуамӕ хъӕды чызджытӕ ӕмӕ доны чызджытӕ уыдон даиккой тулӕй, тул схуыйны хыз, хеуыз дарӕсы. Ӕмӕ стӕй уӕд фӕстӕрдыгӕй, чъылдымырдыгӕй сӕ иу